¿Qué tal, amigos? El día de hoy les enseñaré a construir una fogata. Estas hacen cuando vas a acampar. Bueno, vamos a construirla. Bueno, vamos a utilizar estas piezas, una base, y de aquí vamos a utilizar una de estas piezas, un botón, y un cubo de estos que trae, ahora sí que 4 entradas. Ay, ya se fue hasta acá. Ok, trae 4 botones a los lados, uno de cada lado y uno arriba. Ponemos este botón aquí abajo y listo. Y ahora 4 cilindros, uno de cada lado, para hacer como si fueran troncos o madera. Listo. De aquí lo ponemos, ya sea así cruzado, no. Y vamos a colocar de estas piezas en triángulo, así a los costados. Con de esa forma, para que es como si hubiese más madera. Entonces colocamos nuestro pequeño foco aquí, hasta uno en cada tronco. Mis fuegos son de distinto color nomás, uno anaranjado y otro marrón. Bueno, finalmente así quedaría y eso es todo. Si les gustó el video, compártanlo, suscríbanse, denle like, comenten y nos vemos en el siguiente video.